Салам Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Юха хьавена со укхаза аэропорт. Аэропорт я для любителей. И ом укхаза. Ну, чё, дорогое удовольствие, валится. ХӀанз ер тӀехьатесай. Хьалъайгья цо из. Безмоторный хургья-кх. Уж сагӀердар ба-кх уж тахан. Тахан 26 градусов йовхал я. Кхоана 28 йовхал хургья. АллахӀа къахетамца мархий бутт сиха чакхбоалаш латт. Марха къоабал долда вай массанена. Бусалба мел волчун. ТӀехьатесай из, хьалъайгья цо из хӀанз. ТӀаккха лакхе дӀахец цо из. Кхеста-кхести круг баьккхе, йовза Ӏо. Иштта хӀамаш.